Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA torfóttu Mog bagire ekkán garíre hámla goijjé hoódde, ekkán no, tinnán hañsé hañsé trákor mazé hámla goijjé hoódde, endilla inor babote kessú hóbor. Yar baade din bodin Mog bagi ókkolore Rohingyar hátiyar dóroiye, especially ARSA hoódde ibáye maitte maitte beca beci Mog bagi ókkol tobá ói zargói de tolla buli. Noiya goríyore Rohingya koumor bútottu maiyafuain óite, morotfuain óite, endilla Mog bagit gólibolla buliyore, larái goríbolla buliyore, farilla maincóre elan goijjé hoódde, hókum goijjé hoódde. Yar baade endilla aró kessú Bangladecor oinnainno hóbor hóbori asé bái enol. Aziya tarík óilde 24 tarík Októbor 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Te onora bekkúne hoi faro de hotá, yiántu bodda ekkán Mog bagi ókkole propaganda gorér social media mazé, Rohingyar zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ítarar torfóttu endilla Rasidongottu endilla Mongdur mazé aiyédde endilla ekkán garíre hámla goríyore fañs zon manúic accíl de éçe, dui zonore mari félaiye, ar dui zonore gáli goijjé, gura fua uggúare zole zinta faiyé hoiyóre, goto haliya already social media mazé endilla hoçiyar dramar foto hudún aní diyé de onora deikkó. Te háir, inor babote kessú hóbor faiyí de goto haliya already onorare añí zanailam de asé asól hákikot duni mikkátu maramari soillé de ín. Lekin endilla aró kessú ehón bút óiye de ar sida moidanottu endilla official honó no, mani moidanot asé de endilla maincóttu riya buijjone hóbor faa giyé de motafe. Ziyán niki antu hailla foru toccú maramari soillé hoódde asé, Mogor media ókkole hoiyé de onora deikkó fúinno. Íbar babote Mogor mediaye hoiyé de ki, ítara mani sodoroinna civilian awam public ókkolore hámla goijjé Októboror 22 taríkor din, dinor 1 bazi 40 minitor mazé endilla uggúa Britishor dháke en hoi. Te lekin asolor mazé éçe ze garí ziyán niki asé de asé, yíanor mazé Mogor mediaye hoiyé de soil, baade tel, baade endilla nun, dhoilla gorilla loiyóre aiyédde endilla garí en hoiyé. Lekin moidanottu endilla kessú maincór torfóttu hoiyé de motafe, zana giyé de motafe, ekkán no, tinnán hañsé hañsé bodda bodda trak ókkol, ze trakor mazé ítara Lamarentu, mani Rasidongor ikkáttu oinno oinno mikkáttu riya buijjone. Bodda bodda trak ókkolor mazé ekkán garir mazé endilla 12-13 zon, 12-13 zon uçíyore endilla gorí tinnán hañsé hañsé, tinnán zagar mazé ítara mani ARSA torfóttu gíriyore hámla goijjé hoódde endilla zana giyé. Ze hámlar zoriya already Mog bagi éçe ziín niki accíl asé bekkún saf tobah borbad ói giyé goi, jahannamot giyé goi. Éçe ezzon uddá zole zinta no accíl. Yar baade Mogor mediaye hoiyé de éçe uggúa gura fuariyó mar morar lac dhákottu eddurot raikké en hoiyé de. Yíano no de hotá, éçe honó éçe gura fuain tora fuain honó kessú no accíl. Éçe ziín niki accíl asé ín bekkún Mog bagi ókkol. Ítarattú fottí zonottú hátiyar asé, ítara sodoroinna maiyafuain ziín niki asé de asé, ítara thañi mañi fini, yar baade morotfuain ziín niki asé de asé, ítara bombi baade longire golat diye, endilla dhoilla borilla mani awam pablikor dhoilla gorí. Ar ítarar ziyán niki but asé de asé, théngor zuta ín be Mog bagi de, ar bekkún guñça mani awam pablikor dhoilla gorí, endilla gorí ore ítara aiyédde, buijjó niya? Toi maronor zoriya bekkúnore tobah gorí baade, ítara ze zagar mazé maijjé hoiyé de asé, ar zaga yíanor mazé no, ín endilla sira sira tinnán zagar mazé endilla gorí ore maijjé en hoór. Toi Mog bagi ókkole zeto kisimor drama goríbo gorók goi, duniyaiye zani farer. Ar éçe zibá niki uggúa, éçe gura fua uggúare moina miçi toina miçi doli diyóre mugor mazé dahá no za hon gorí ore foto totor mazé deikkó de onora tákibo. Buijjó niya? Toi ín bekkún ódode social media mazé Mog bagi ókkolor kessú drama kiyólla hoddé hoilé Mog bagi ókkolor beci bodda nuksan óiye, éçe beca beci Mog bagi moijjé de moijjé, ar Mog bagir beci kimoti kimoti bodda bodda hátiyar ókkol, trak ókkol ín bóriyóre anédde éçe, ínoré dó tobah gorí baade mani ítarattú ziín loizon asé de asé ín loiyóre giyé goi en horuwa. Toi ar háir ziyán niki official information asé de asé, yían zodi ARSA torfóttu official nelai de den hoddé hoilé, añára tuáñra bekkúne zani fariyum. Toi ziín onorare mui zanai diyum de asé, ín goto haliya moidanor bútottu endilla kessú báiyainde hoiyé de motafe social media mazé already onora fúinno diyo táibo oinno oinno zagat, yían onorare añí zanai dide. Te ehón báiyain ól Mog bagi ókkolor tobahi borbadi, añárar ziín niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain asé, yar baade oinno oinno hátiyar dóriya party asé de asé, ítara yó maramari gorór hoódde fúna zar Rohingyar bútottu onora dekór. Íinoré kessú Rohingyaye yekin goillé, kessúye yekin no goré, lekin ARSAye gorédde ín furafuri yekin gorédde dahá zar uwá. Háir zenobok, yar age Mongdur uttore tobah goijjé Mog bagi ókkolore jahannamot diye, ya Mongdur doin saide cúru goijjé. Te goto haliya ziyán niki Mogor torfóttu drama goijjé de asé, ín endilla ekkán no, muúmikká to endilla aró bec bec drama ókkol neeliyóre aibó. Buijjó niya, dhoilla borilla drama ókkol. Kiyólla hoddé hoilé Mog bagi ókkole moidanor mazé larái goríyore ítarar loiyore kamiyab noór, tobah ór din bodin. Te hom somoi social mediar drama ókkol goríyore Mog koumor muúntu mani ki nohó ítarar ziín niki tabahi borbadi ódde asé, íinoré gúri dibolla bóliyore. Yar baade duniyar muúntu Mog bagi ókkol sáf sutára óiyore Rohingyar ziín hátiyar dóri asé de asé, íinoré hóraf banaibólla kucíc gorér. Lekin Rohingyar hátiyar dóriye honódin civilian ókkolore hámla goijjé de nái aziya foijjonto. Te mumkin ítara nogoríbo en hoór, buzí faijjó né? Ar ítara already hoiyé de asé. ARSA ye sirif hámla gorí de, ziín niki Mog bagi, Mog terrorist hátiyar dóriye asé de asé, íinor bi hámla gorí de tuwai tuwai. Te yar baade endilla arekkán hóbor, Mog bagi ókkole din bodin Rohingyar hátiyar dóriyar loiyore larái goródde eçé beca beci Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi. Ar beca beci báñgi suri lula bandor boni giyé goi, ar kessú already beca beci Bangladecót ikka dáiye goi. Te etolla bóli Mog bagi ókkolor torfóttu hátiyar dóriyar homi ói giyé goi beca beci. Etolla bóliyore Mongdur mazé yiántu soledde Októbor macór 20 tarikór din, ziyán niki Nakaka tesse asé de asé, 2 lombor Nakaka ziyán niki asé de asé, yíanor mazé ziyán niki ekkán fara, ziyán niki Lapokong hoiyére asé de asé, yíanor mazé Mog bagir boro ókkol aái baade, eçé zedún céruwa fara ókkol asé de asé Mongdur, Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki zimmadar ókkol banai diyé hoó de asé, mani attar muk eçé bocór mudhaila borila íin óibo de eriya. Íinoré dhakké eçé mocuwara mitingor mazé, te mitingor mazé dhaki baade bóle zur zobordosti goríyore Mog bagir boro ókkolor torfóttu hoiyé de Rohingyar ziín niki ucór muk ókkol asé dhoilla borilla. Yáni Arkanor azadilla bóliyore hár uggúa koumottú, hár uggúa zatottú zimmadari bone, bekkúne mili zuliyore ham goríbolla bóliyore, etolla bóliyore, ziín niki tuáñra Musolman ókkolor fara ókkol asé eriya, buijjó né? Hár ekkán farattú 150ttú dóra dóriyore 200 háñsa háñse, mani manúic ókkol, fuain ókkol diya foribó Mog bagir mazé, mani military bonibolla, mani hátiyar dóribolla eriya, buijjó né? Te yar baade aró zana giyé de, ziín niki cóñço cóñço fara asé, íinottú homottú hom 150 manúic diya foribó, ar ziín niki bodda fara asé de asé, íinottú 200 háñsa háñse diya foribó, ar ziín niki Mog bagir mazé golaibó, golai baade endilla, yáni ítararé training dibó, training di baade mani hátiyar dóriya banaibó de eriya, mani larái goríbolla dhoilla borilla. Te yar baade aró Mog bagi ókkolor torfóttu hoiyé de bóle, hár uggúa femilittú wajib hámoká uggúa uggúa manúic diya foribó. Te ar ziín niki manúic dibo de asé, íin maiyafuain ók goi ók goi, morotfuain óile ók goi. Buijjó niya, endilla en hoiyére hoiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar zetaráttu niki endilla maiyafuain nái, yáto morotfuain nái, mesal dóro, ere Mog bagit golibolla nái, uggúa mesal eriya. Toi ítarattú mani thiañ diya foribó. Buijjó né? Manúic zar bodolar mazé, yáni Mog bagi ókkolóre inor dam diya foribó en hoiyóre hoiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade aró zanai de motabe zana giyé de, ziín niki eçé Mog bagir mazé dibolla hoiyé hoódde asé, morotfuain ódde en hoilé ítarar boc 18 bosórottú dóra dóri 45 bosóror dormiyanot ówa foribó. Agor zodi maiyafuain ódde en hoilé ítarar boc 18 bosórottú dóra dóri 35 bosóror dormiyanor bútore ówa foribó. Ar ítararé mani loi baade mani Mog bagi ókkole 45 din háñsa háñse training dibó. Training di baade Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki dhál hísabe estemal goré de asé, endilla zaré ziyót de feçá de asé, yían mazé ítararé loizai loizaire estemal gorá óibo endilla eriya, buzí faijjó né? Te Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki zur zobordosti goríyore hoiyé hoódde asé Rohingya ókkolóre, te iín hámoká bó diya foribó, mani ítara sói cúndane hoódde, agor zodi nodedde en hoilé, nofúnedde en hoilé, ítarattú ziyán gorón asé, yían gorí baade endilla goríyore manúic ókkolóre ítara Mog bagir mazé golaibó, golai baade ítarattú mone ze ze mone hoó en eriya, buijjó né? Te yar baade Mog bagi ókkole ziín niki zobordosti dhoilla borilla gorí Rohingya koumoré yar age endilla beca beci Mog bagir mazé golail de asé, ze tarár ehónor thaimor mazé honó unguc sóra ói giyé goi, ítara hoçé loi giyé, hon zagat loi giyé, ar ki zolo zinda asé, ki mori giyé goi, buijjó né? Tar ítara Mog bagi ókkole zetobar Rohingyar loi ók, yáto military loi larái goittó zaibo zok, eçé hámoká ítara ki estemal goré? Rohingya ókkolóre muúntu estemal goré. Buijjó niya? Military larái goillé gorók, yáto Rohingyar ze hókolla Arkanor azadilla larái goríbo gorók. Ítara zodi ódode muún dakka zodi Rohingya forók goi, Mog forók goi, ítarar nozdikor mazé dhoilla kiyólla. Ítara Mogor fúañti giyé de hoilé larái goríbolla ítarar loiyóre. Itará honó ziín Mog báiyor fúañti mili giyé dé asé, ítara uitará añárar Rohingya báiyain, añárar decóitta báiyain, decór azadilla ham gorédde, ítarar uzu guli no maribén hoói honó, itará át dóri boói no táibo, guli dóri boói no táibo. Itará ódode uitará maribó. Í hísabe ítarattún ódode zimmadari bone, ítara nizoré nize basibólla bóli ítarattún mara foribó, Mog óilok goi, Ruáingga óilok goi. Buijjó né, Mog báiyor fúañti giyé dé hoddé hoilé, e bekkún ek dhoilla. Ruáingar zibá niki hókolla bóliyoré mehénnot gorí aiccé dé aziya foijjonto besara ziyólor mazé asé, Háfez Ataullah Bammar Jununi hoiyé dé asé, zibá niki kamandar Ustad Khaled sáb asé, íba nize yó hoiyé dé asé. Tuáñra ziín Rohingya koum asé, Mog bagi ókkolóre honó kisímor sán no diba, ar Mog bagi ókkolór fúañti miliyóre endilla larái goittó aiyó dén hoilé, yáto zoñlor bútore aiyó dén hoddé hoilé, tuáñrar luwat faiyó dén hoilé, añárar nozdik mazé Mog bagi zendilla, tuáñra endilla, étalla bóli tuáñra sót táite Mog bagiré eri diddo goi. Ziín gairot ola Rohingya asé dé asé, aksoriyot dái goi already Mog bagittú eri diyóre. Ziín niki aijjó foijjonto Mog bagi ókkolóre Mog bazi banaiyó, ítara beta giyé goi dé. Tahári zeén ók báiyain ól, Mog bagi ókkole ziín niki Rohingya koumoré dhoilla borilla zai zulum gorédde asé, iínor zoriya beca beci Rohingya koum Mog bagit gola no foré fán, mani nizor fuziyain, nizor morotfuain ók, yáto zerfuain ók diya no foré fán, ítara endilla nizoré nize, nizor femiliré basaibólla bóliyoré Bangladecót aró uikká uikká dáibolla bóliyoré din bodin kucíc gorór hoddé endilla zana giyé. Ar Mog bagi ókkole ziín niki gorédde asé, zai zulum dhoilla borilla Rohingya koumor uore, iínor zoriya din bodin Rohingya koum beca beci ocánti, perecani, dukkór mazé asé dé yó dahá zar. Toi yar baade endilla Arkan Bangladecór hóbor, onora fotór mazé dekódde uggúa Rohingya bái, zibá niki endilla hát kelasor mazé fonná foródde hoddé, íbaré ziín niki gunda ókkol asé, mani aguwa gorí loi zagói dé, ítarar dóri loi zai baade 12 lak hañsé hañsé Bangladecór thiañ maiggé hoddé zana giyé. Yar baade aró zana giyé dé, ziín niki gunda dahait ókkol asé, ítarar torfóttu bái íbaré dóri loi zai baade kól goijjé íbar femilir hañsé, kól gorí baade, agor zodi tuáñr fua zibá niki Riyas asé, eçé fotót dekódde gura bái, íbar nam óilde Riyas. Íbaré zodi tuáñra zole zinta soódde no hoilé, Bangala thiañ 12 lak nogos thiañ diya foribó, en hoiyóre kól goijjé hoddé zana giyé. Agor zodi tuáñra zodi thiañ no doódde no hoilé, ítare añára mari félaiyum, buijjó né, en hoiyóre dhoilla borilla domki diyé. Yar baade íbar femili membar zibá asé dé asé, íba beca beci gorib de, étalla bóliyoré mani dheili ham goríyoré há de endilla gorib gonda, se mani ki no hoó, iyónor modot háiyoré zindigi guzara foré de étalla bóli. Toi ítarattú honó thiañ edún dibolla nái, ar ítarar femili membaror torfóttu endilla, mani ki no hoó, Bangladecór hókumotor hañsé, yíanor hañsé bisar diyé. Toi zibá niki Riyas hoddé asé yá, toi Riyasor babote iín aró eçé lamba goríyoré Bangladecór hóboror mazé leikké dé dahá zar. Toi háir zeén ók, fisóttu di no fari baade laásottú ki goijjé hoddé hoilé, onora fotór mazé dekódde Riyas hoddé bái íbaré, íbar femilittú zeéntu óibo koneya, endilla 50,000 hañsé hañsé thiañ diyé, di baade gunda ókkolor torfóttu bái íbaré endilla mani fálai diyoré giyé goi hoddé zana giyé. Toi ziín niki gunda ókkol accíl asé, ítara mani suk muk bañdíyoré endilla goríyoré mani íbaré rastar hañsar mazé fálai giyé goi de eriya, buijjó né. Te ar Bangladecór hókumotor torfóttun íbaré faiyé en hoiyóre zanaiyé. Toi onora fotór mazé dekódde yá, toi iín bái íbaré basai loiyé hoddé eriya, mani 12 lak thiañ maggíl, 50,000 thiañ zuri faijjé, ín diyoré súraiyé en hoddé eriya. Toi yar baade din bodin Rohingya refugee camp mazé nicá dabar business adde, nicá hoiya, gaza hoiya, dhoilla borilla bari zar goi, bisoiya bari zar goi, dhoilla borilla crime bari zar goi. Onora fotór mazé dekódde, íbar nam óilde Mohammod Syed Hussain bóle. Toi íba ziyán niki Rohingya refugee camp Baluhali hoddé asé, Baluhalir mazé 500 hañsé hañsé yabar dabai loiyóre Bangladecór zibá niki hókumotor department zibá narcotic asé dé asé, ítarar torfóttu bái íbaré dóijje hoddé endilla zana giyé. Toi íbar nam óilde Mohammod Syed Hussain, toi bafor nam óilde Hala Miya en hoiyé. Toi íba Rohingya refugee camp Baluhali camp 9 hoddé, yíanor mazé táke de endilla. Toi íbattú endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla malumat fai baade uggúa operation solaiyé. Operation solai baade 500 hañsé hañsé yabar dabai loiyóre íbaré luwat faiyé en hoiyóre Bangladecór media ókkole lekédde dahá zar. Te háir báiyain ól, acá gorí onora buzi faijjó, Rohingya refugee camp or mazé bála bála mastor sáf ókkol, moulovi sáf ókkol, awam óiti, buijjó né? Zuwa kélar mazé, dhoilla borilla, bizara ókkol bisa kinar mazé, dhoilla borilla mazé din bodin bari zar goi de dahá zar. Ar bekkúnoré hoóidde no saiyó abar báiyain ól. Te étolla bóli bazi ól, Bangladecór mazé endilla gorí mozat fori giyó goi tuáñra. Ze decóttu añára tuáñráre beizzot gorí, zulúm gorí duñrai diyé dé asé, foriyar decór mazé ho bosór tákiba endilla gorí goríyoré. Tuáñrár ziín niki anewala jenerecon fuzzíyene asé dé asé, ítarar hon hálot óibo, kessú báfottá fonné. Sirif naki endilla gorar mazé ei kessúye yaba biyari gorór, ar kessúye yaba hoór, ar kessúye dhoilla boilla dalali, Mog bagir, ar kessúye manúic ókkolóre bizar añárar ikká bikká. Asé né nái hórafi bekkún hoitó sailé bicí kessú maincóttu duk laibó. Iín hoiddin hoilé. Yar baade ar dhíkka tó ziín niki héd mazi, said mazi ókkol asé dé asé. Ítara yó endilla Rohingya koumottú din bodin thiañ foicá gunári loi loiyóre Bangladecór endilla hókumotór kessú ofisar ókkolé miliyóre zulúm gorór hoódde dahá zar Rohingya koumoré din bodin. Honóggua maincé zettór hosúri goríbou gorók, buijjó niya? Duwá maincé, ezzon behosúr, ezzon hosúr bon. Buijjó né? Zibá hosúr bon asé dé asé, íte zodi héd mazi, said mazi ókkolóre thiañ diyé dé hoódde hoilé, hosúr bon zibá asé dé asé, íte súri zagói, behosúr zibá asé dé asé, íba bazi zagói, endilla gorór hoódde dahá zar Bangladec Rohingya refugee camp mazé. Bazi óile ki goródde tuáñra? E Mog Bormaye Rohingya koumoré edún zulúm gorí Bangladecór mazé aiccé, éçe abar tuáñra zulúm gorór, hé, zalemor homine Rohingya koumor bútore. Háire Allah tuáñrare hedayet douk. Assalamu alaikum.